Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga, ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq dawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr ghae siqduq luf ma lor. Iqmalavshav ngar tiqni noeqsiq-awr, mirtsaq heu muiqkhof lar nya gharduq nawr jir ngar jir laejae-awr mr muiqkhof ma. Yawtiq shawq-iq nga, bawrtsanq saqlaq arbawr deuq shirjir shawq-iq nga. Ghozaq aqdir ngaq shaqghae, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Kuirjir shawq-iq nga, lawrbaq gawqzaq khar zoer deuq puivjir shawq-iq nga. Yamawf yawnyoer maqjav ni, deuq Miqyaer nae baetaq-eu kuirzaq lavzaq deuq, tsawrhaqzaq nae lavbyov jir shawq-iq nga. Tsawrhaqzaq nae lavcawv jir shawq mae. Mirtsaq heusiq ngoeqluf-eu tersar, nawr ghae gaqluf ma lor. Mirtsaq heusiq geufluf-eu nargawr, nawr Gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Iqnan khawf nymq-mr khawf, nawmaf naeq-aer dawq ja jacawq ma de. Iqnan nawmaf meuq-anr oe-awr ghoflar-euq paq tawr laq. Nawr meuq-anr oe-euq radio yeurlaf ma lor. Tov-aer mar-iq, iqnan teugar nae yawshuif shuif laer Aqkaq dawq narhaq taef-a laq. Guiqlanq huiqmir-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-euq maernmr maqngeur nar, aqda maqngeur nar, ardov tiq ghaq na, pafkuv-anr urluf paq tawr. Tov-aer mar-iq taqnoeq shaq. Nawr Miqyaer-anr siqnya-awr nae aqyawf-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq nar, Miqyaer bibuq-ir nya mae. Ngar khawf pafkuv-anr ur-eu deuq-euq gharduq guiqlanq sharnaeq ma. Baoq huiq-eu Miqyaer-or, nawr-aq, mqmir bae-euq Miqyaer, tsawrhaqzaq-anr bae-euq Miqyaer mae. Nawr tsawrhaq yawqghaq navluf-anr siqluf mawrluf-eu lof-aer, pafkuv-anr ur-eu Aqkaqyaq tiqdeuq-anr nawr mawrluf mae. Khoerdeuq yawqha-euq yawfjir nymrjir-anr ghoflarni, sanqpaq sanqma-euq nuima-anr lavpar naeq-awr, aqyawfmaf-anr pyaeqnaeq nyani, nawr cawba naeq-awq laer shar-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nawr khawf, nawq-euq aqyuif aqnyir deuq-euq gharduq heugar narhaq-awr, ngaq nae shar-eu lof-aer sharnaeq-awq de. Miqyaer nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq luf mae. Miqyaer maqngeur nar, tsawrhaqzaq muiqlar jaqlarni, nuima yawshuif parlarni janr-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Yawsanr tiq sanr-iq maqjawr-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer tsawrhaqzaq-anr gaqnya mae. Teumirnae, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer laer aer-eu heughaq tsawrhaqzaq maqngeur-a. Nawq-euq aqpoeq aqbawr deuq khawf maqngeur-a. Miqyaer heughaq mqmir nanrma bala khardaef kharjawr kharjav-eu jircuq ni-anr, tsawrhaqzaq jircuq ni-anr baetaq-euq Miqyaer mae. Miqyaer heughaq tsawrhaqzaq-euq zir, yawqzir navluf-anr jawr-awr, cawba cawba-aer guiqlanq bif-eu ghaq mae. Iqnan aqdui lawrluf shaerluf-awr, lawrnaeq shaernaeq luf-eu yawsanr heughaq maqngeur-a. Khoer-aq, guqdzaq guqdawr-eu khaq-iq-eu yawsanr naeq-eu yawsanr taef mae. Teubaqda nae nawr yawsanr teudeuq-anr maqlawr maqsaer ni byae-awr, mqmir bae-euq Miqyaer-anr ghoelar-awq. Lawr-eu shaer-eu jeq maqloq-a. Aqyawf-anr lawr-eu jeq-aq, nawq-euq khaqmae maeqboeq nuima ghawrmawr nae aqyawf-anr shar nar ghaq mae. Miqyaer-anr yazaq yaciv lawr-eu shaer-eu, yazaq yaciv yeur-eu pyur bijir-eu maqloq-a. Tiqjeq-iq maqya lawr maqya saer-a. Guiqlanq shar nar ghaq mae. Teumirnae naeq-anr taf-eu jeq byaerdzae-awr, Miqyaer-anr ghoelar-awq laer nawq-anr cawq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr panmaeq-eu sanqbof-anr par maeqnaeq ma de. Darhae siq hmq tiq hmq baw-eu khoer-aq, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 15-eu lafkhoer anr-eu mae. Jmq diqtaq-eu deuq lof-aer kof hmq hawr-eu siq hmq yawkaq garkawv yawqjeq yawq bofanr-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 3 lafkhoer bofanr taq-euq mqtav ghaqkhaer heughaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer bofanr taq-euq heu tiq ghaq mae. Heu tu-aq, Heqlaqsar dawq yawqghaq yawq laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 arsaq saq-ir gar keuvni Yorhaq mq khoertav-anr jawrluf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 1, 11 heu-euq lafkhoer boftaq-euq heu-anr Yorhaq mirtsaq khoertav-anr jawrluf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 1 lafkhoer boftaq-euq mqtav ghaqkhaer tiq ghaq jeqtmq dm-awr mq-anr nae yaqka leluf gar Yorhaq yamawr-euq mae. Teu aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur yaqka le ngae jeqtmq dm-awr yaqka le mae laer aermawf-eu mae. Teughaq ardzer lerkhan uqdzanq janluf-eu mae. Aqyawf-euq myavpyawq-aq, nanrma-anr dur-awr, aqyawf-euq aqkuir-aq, miqdzaq khawryur-anr dur-eu mae. Aqdui lerkhanq-aq, Miqyaer-euq nuirmanq manqma-anr jav mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 3 lafkhoer boftaq-euq, khoergar nuirluf-eu khoerghaq yawshaef ghawqmya jeq anr-eu khaqlo saer khawr-eu, naer ceuvni ghae-eu khaqlo saer-anr dur-eu mae. Nyoernav nav-eu khaqlo saer-anr dur-eu aqdui lerkhanq nuirmanq manqma khoer-anr tiqjawq jav-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 16 lafkhoer boftaq-euq heu-aq, Yeqsur-euq myavpyawq lof-aer dur-eu mae. Miqdzaq khawryeur-aq, Miqyaer-anr aermawf mae. Arhu Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae Kaqnaq mirkhanq-anr sheuqghae ngae, miqdzaq khawryeur teu nae sheuqghae-euq mae. Teubaqda nae miqdzaq khawryeur teu-aq, Miqyaer khawr-eu Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer heughaq geufluf-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Yawbae mqtav ghaqkhaer-euq aqlaf-anr anr-eu khoerdeuq-aq, piqtaeq taq-euq mae. Aerkhawf, heudeuq pantaq-euq mae. Aqsurghaq-anr khawf anrnya mae laer aermawf-eu mae. Aqyawf-euq aqlaf lafkhoer pantaq-euq sanqbof tiqtaf anr-eu mae. Heulof-aer aermawf-eu mae. Sanqbof teutaf yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Miqyaer nae yawqghaq navluf-anr bi aer gaq-euq mae. Aqyawf-euq armar kuir-aq, iqmalavshav-anr nawqtaeq taq-awr, arcar kuir-aq, mirtsaq-anr nawqtaeq taq-euq mae. Mirtsaq khawr-eu iqmalavshav-anr nawqtaeq-eu laer aer-eu teu-aq, sanqbof heutaf yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu laer aermawf-eu mae. Arlaq jaqshir jeqluf-eu lof-aer aqyawf yawkhav-aer gur-eu-aq, yawqghaq navluf-anr bigaq-eu laer aermawf-eu mae. Aqyawf gur ngae, mqjeq jeq-eu tersar shif ter manrdov le-eu mae. Yorhaq tersar khoer manrdov le gar yagaq-awr ghovshaw nya-eu mirnae, aqyawf boftaq mawf-eu mae. Aerkhawf, taq boftaq, piqtae-awq, jmq diq-awq, aqcawq-anr taq aernae laer aer-eu mirnae, Yorhaq maqbof-eu mirnae, tersar khoer aqjeq aermawf-eu laer maqsiq nya-a. Teumirnae, aqduimaf maqya siqnya-a. Aqda Miqyaer nae taq boftaq laer aernaeq-eu mirnae, Yorhaq dawq khoerdeuq maqboftaq-a. Iqmalavshav khawr-eu mirtsaq-anr nawqtaeq-awr yawfluf gar Yorhaq nae yamawr-euq mqtav ghaqkhaer khoerghaq, aqyawf-euq armar laf mq-anr bafdir-awr, mq khawr-eu mq khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf, mirtsaq khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf-anr bae-euq mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer-anr ghoeghoe-aer aer-eu, aryamq maqpar jiv mae laer aer aer-aer aqlaf bafdir-euq mae. Teu-aq, Miqyaer nae aertaq-euq aryamq jir mae laer sarkir kamq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer shif ghaq tiq ghaq darkhae baw-eu tersar manrdov le-euq aryamq keuvlar ngae, Miqyaer nae yaftaq-eu jeq byanlar taef-a laer aer-eu mae. Miqyaer nae yaftaq-eu jeq aqjeq-aq, tsawrhaq-anr kakhof-eu jeq-anr aermawf mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 8 lafkhoer, Yorhaq nae yagaq-eu mq-anr nae tersar manrdov le-awr, tersar khoersar aer-eu, iqmalavshav khawr-eu mirtsaq-anr nawqtaeq taq-awr yawfluf-eu mqtav ghaqkhaer khoerghaq-euq aqlaf-anr anr-eu sanqbof laqler-awq laer aer-eu mirnae, ngar laqler ngae, yur-awr jaq-awq. Nawq-euq uqma lafkhoer khaqjawq ni ghae-awr, khaqmae-anr-aq, byaqbyaq uir lof-aer tser-o ni ghae taef-a laer aernaeq laf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu lof-aer, sanqbof khoertaf ngar yur-awr jaq ngae, uqma lafkhoer khaqjawq ni ghaelar-awr, khaqmae-anr-aq, tser-o ni ghaelar-euq mae laer Yorhaq aer-eu mae. Yawhaq khawr-eu yawcoer teu aqjeq-anr aermawf ta laer aernar, Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr kakhof-eu garkawv, Yorhaq aqcawq-anr yaja maeqnaeq-eu mae. Narhaq geuf-eu deuq-aq, yawcoer laer shawr-awr, maqnarhaq geuf-eu deuq-aq, yawhaq laer shawr-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 8, 10 lafkhoer, Yorhaq-anr dawq ngaeqcawq-eu ghaq Miqyaer mae. Yawnyir 11 lafkhoer ngaeqcawq-eu ghaq mqtav ghaqkhaer mae. Mqtav ghaqkhaer heughaq Yorhaq-anr aernaeq-eu, Miqyaer nawq-anr bi aer-eu lof-aer nawr ya aer maeq taef-a. Yeqsur kakhof nya-eu garkawv tsawrjeuq yawqjeuq navluf-anr mirkhanq yawqkhanr navluf-eu sanqpaq sanqma deuq-euq maeqshi khawf ya jamaeq-ir-awr, yabi gaq keuv-ir taef-a. Yeqsur kakhof nya-eu garkawv yagaq ngae, narkhaq geuf-eu deuq-aq, yawcoer laer sawr-eu mae. Yawcoer-anr dur-eu mae. Aerkhawf, guiqlanq dawq-anr yagaq-awr maqnar khaqgeuf-eu deuq-aq, yawhaq lof-aer dur-eu mae laer Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, gawqyoeq-anr dur-eu artof tiq kanq Yorhaq aqyawf-anr bifnaeq-awr nae aernaeq-eu, Tur-awr Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr lawrduq-anr, khoergar uqduq tanqluf-eu tsawrhaq-anr darja daeq haw-awq. Aerkhawf, uqduq tanqnymr nymrma jawqjawq-aer jav-eu jawrduq-anr-aq, bijav-awq. Darja taq daeq. Jawrduq khoer-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawmuiq yawshawr muiq-anr bala 42 siq byanni nawqtaeq taq taef-a laer Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer jav-eu uqduq tanqnymr-aq, heulof-aer smr jeq smq canr jav-eu mae. Tiq canr-aq, aqcawq tsawrjeuq jawrduq mae. Nyiq canr tiq canr-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrduq mae. Teugar aqcawq tsawrhaq maqjawr keuq nya-a. Smq canr tiq canr-aq, Miqyaer-anr lawrduq jav-eu tuq mae. Teu canr-anr pirma taef-aer urler nya mae. Pirma maqngeur nar, teu canr-anr tiq ghaq-iq maqurler nya-a. Mirtsaq khoertav-anr nae mq khoertav jav-eu jeq-anr aermawf mae. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr-anr hawr-eu, lawrduq-anr hawr-eu, khoergar uqduq tanqluf-eu deuq-anr darja daeq laer aernaeq-eu jeq-aq, heulof-aer mae. Uqduq tanqnymr jawqjawq-aer jawr-eu laer aer-eu deuq-aq, Kalizaq geuf-eu maeqboeq taef-aer geuf-eu lawrkiq yaq deuq mae. Lafkhoer khawr-eu jawrduq-anr urler-eu deuq-aq, marmar ni ghae-eu Kalizaq geuf-eu deuq mae. Teubaqda nae Miqyaer aer-eu, darja daeq-awq laer aer-eu deuq-aq, Kalizaq deuq mae. Aerkhawf, uqduq tanqnymr nymrma jawqjawq-aer jav-eu deuq-anr darja taq daeq, bijav-awq laer Miqyaer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, teudeuq-aq, lawrkiq yaq mae. Maqjan-eu Kalizaq deuq khawf anr-eu mae. Teumirnae teudeuq-aq, khaeqnaeq khavnaeq-eu gharduq bijav laer aermawf-eu mae. Aqyawfmaf yawmuiq yawshawr muiq-anr bala 42 siq nawqtaeq taq-eu teu aermawf-eu jeq-aq, Yeqsur-anr lavcawv mawf duidui-eu ghaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr huiq-eu manr-eu dawq bingaeq-awr, Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer bi aer-euq mae. Aqyawf-anr bala 42 siq byanni bi uvlanr-euq mae. 2460 nan mae. Smr khof tiqpav byan-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 6 lafkhoer boftaq-euq yaqmiqzaq khoerghaq bawrtsanq-anr caev-ir-euq mae. Khoergar 1260 nan byanni bosav naeq-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq gharduq jawryar lavsav naeq-eu mae. Teugar-anr uvlanr luf-eu ghaq naef mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 14 lafkhoer boftaq-euq yaqmiqzaq khoerghaq arlawr yawhaiq khoermawr-euq aqlaf lafkhoer yabuq-ir ni, khaqdzer dzerma-euq aqdanr nyiq danr ya-euq mae. Aqdanr khoer nae bawrtsanq-anr yawghae-awr, khoergar Miqyaer aqyawf-anr smr khof uqtaf tiqpav bosav naeq-eu mae. Heu-aq, Yeqsur Kali-anr lavcawv mawf duidui-eu ghaq uvlanr-eu aryamq mae. Teumirnae, teughaq dovlar-awr maeqboeq taef-aer Kalizaq geuf-eu deuq-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu mae. Yawyaq nyiq Lafkhoer aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca laer aer-eu khoerdeuq-aq, Yeqsur-anr maqhageuf-eu, Yeqsur-anr maqjan-eu deuq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq sarkir kamq-eu nyiq ghaq-anr ngar baoq bif ma. Aqyawfnyaf guqdar paeyeur dm-awr, 1260 nan byanni Miqyaer-euq dawqkawq maeq taef-a laer aer-eu mae. Heugar aermawf-eu jeq-aq, tiqdeuq tirdeuq sharnoeq-eu jeq maqdur-a. Tiqdeuq-aq, Morseq hawr-eu Erliryav mae. Aqyawfnyaf nyiq pov tiqpov dovle-eu mae. Tiqdeuq-aq, Erliryav hawr-eu Erlirshaer mae. Tiqdeuq-aq, Erliryav hawr-eu Irnawv mae. Aerkhawf, tiqdeuq paraer-eu-aq, tsawrhaqzaq maqngeur-a. Nyiq jeq-anr aermawf-eu mae. Zanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq-anr aermawf-eu mae. Tiqdeuq paraer-eu, zanrdawq khofdawq hawr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Tiqdeuq paraer-eu, Jarlif yawoer hawr-eu Jarlif yawshuif dmq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer aqjeq mirnae sharnoeq-eu nga laer aer nar, panmaeq-eu sanqbof mirnae mae. Aerkhawf, tiqjeq-anr uqduq duq ler khar ya mae. Miqyaer-euq gharduq sarkir kamq-eu baqdanae, aqcawq nae diq saef-eu deuq-anr aermawf-eu mae. Yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, teughaq uvlanr-eu aryamq lafkhoer yawmuiq-aer sarkir kamq-eu mae. Yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqyawfnyaf mirtsaq-euq yawsanr ghaq-euq maeqshi daef-eu saqloq arbawr nyiq bawr pyeuf-eu uqtaf, tsirkhmq nyiq khmq khawf ngeur mae laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq maeqshi mq khoertav-anr aer-eu mae. Tsir-aq, Yawsanr Miqyaer mae. Yawsanr Miqyaer-anr nae dovle-euq mae. Teu-aq, Miqyaer gharduq sarkir kamq-eu mirnae, aqcawq nae diq saef-eu deuq-anr aer-eu mae. Kalizaq yawqghaq navluf-anr aermawf-eu maqngeur-a. Sarkir kamq-eu gar gaqhaw-awr narhaq geuf-eu deuq-anr aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqyawfnyaf Miqyaer-euq dawqkawq maeqluf ngae, uqyaer maqbi yaerle ni mq-anr lavcoeq nya-eu baoq aqyawfnyaf anr-eu mae. Ircuf-anr siqbi pyeuflar-eu baoq khawf anr-eu mae. Aqyawfnyaf armyav pov janr mawf khawf janrnya mae. Khaeq-eu khav-eu yawqjeq navluf mirtsaq khoertav keuvle ni janrnya-eu baoq anr-eu mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf sarkir kamq ghaq nar, maqli ir nya-eu duqkhanq-anr nae dovlar-euq jeqzaq yawhaiq khoermawr, aqyawfnyaf-anr guirdeuv-awr deuvghaq-awr saef taef-a. Heu aermawf-eu-aq, Miqyaer gharduq sarkir kamq gar aqcawq nae bi diq saef-eu deuq mae. Jarlif garkawv heu-anr hawngae, uqyaer maqbi yaerle ni mq-anr lavcoeq-eu ghaq Erliryav mae. Yaqkov yawhuiq 5 yawnyir 17 lafkhoer boftaq-euq, Erliryav aqdui lof-aer ghae-eu tsawrhaq khawf, uqyaer taqbi yaerle laer guiqlanq shar duidui ngae, smr khof uqtaf tiqpav byanni, mirtsaq heu-euq khoertav uqyaer maqyaerle-a. Smr khof uqtaf tiqpav byanlar-awr, aqyawf guiqlanq par shar ngae, mirtsaq khoertav uqyaer par yaerle-euq mae. Aerkhawf, ircuf-anr siq bipyeuf lar-eu ghaq Morseq mae. Morseq aqyawf-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr yaqkhav geuf gar sheuqdov ngae, baoq huiq-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq sanqpaq-euq maeqshi 10 jeq janrmaeq naeq-eu mae. Teungae, Niqlar laer kur-eu lawrbaq tiqgawv-anr nae kharyoer-eu khardanq-eu ircuf dawqtawvluf, irkanr khawf danq taq khawf siq bipyeuf-ir jir-euq mae. Irjirtuv tsawrhaq ircuf maqya dawr-aer yashaq-eu mae. Ircuf yawbuf khawf baeflaf-eu mirnae, lawrbaq lawrjer duq khawf beuq khawf beuq khawf-aer, ircuf irganr pov khawf maqpov mawrnya-a. Beuq khawf taq-eu gar danqle-euq ircuf khawf siq taef-aer danqle-eu mirnae, maqdawr nanrni yashaq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu maqjir-aq siq de. Nishawq parbi dovlar ma. Aqyawf-anr tsawrtur lar-eu aqma jawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-eu ghaqkawq maqjawr, yawmaf-aer noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar, ngaq nawq-anr gurgur-aer sharluf ma. Ngaq-euq ghawrmawr-anr hageuf naeqlar, ngaq-euq iqbax nawr pyaeqlar. Yawshaef ya pyeuflar-ni, nawr ngaq-anr zmqlar, noeqtmq dzer byanlar ngani. Noeqtmq jeq maqnya-aer sharluf-eu, ngaq-euq nuima yawmaf-aer cawq nya. Ngaq-euq maeqshi shaq-eu zanqdzae taef, puqle mawrle yawmaf-aer shaq nya. Ngaq-euq ghawrmawr tsofdzae-ir ngae, ngaq-anr tsawrtur lar-eu aqma jawr nga. Ngaq-euq myavbi shirnaeq laf-eu ghaqkawq maqjawr, yawmaf-aer noeqshaq lar nya. Sanqpaq Miqyaer-or, ghawqshaq gaqlar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Sanqpaq.